alhamdulillah kami setelah persiapan dalam seminggu ini udah sampai hari ini di Bandung di Simpang 4. Memang karena rumah kami tidak bisa masuk ke kampung-kampung karena masih sangat tinggi lumpur-lumpur. Nah hari ini saya sudah bertemu dengan mantan mahasiswa saya dulu, insya Allah ya, jumpa lagi dengan kondisi seperti ini, ingin membantu masyarakat lingkungan udah PJJ ya. Kira-kira apa bang yang sedang sulit itu? Sulit kali Bu di bagian air bersih Bu, air bersih sama air minum, terus bahan baku untuk makanan utama misalnya beras, terus pokok misalnya untuk lauknya, terus bahan baku masak cabai segala macam, sama bensin juga Bu. Itu agak langka kali Bu. Ya tadi juga saya ada dengar ada yang sudah sesak itu, sakit gatal-gatal karena apa nggak ada air bersih. Iya. Terus sesak katanya, jadi tadi ada sedikit yang saya bawa, udah saya kasihkan. Mungkin mudah-mudahan selanjutnya ada kawan-kawan dari pihak medis bisa membantu korban banjir ini dalam keadaan yang sedang sakit dengan air bersih. Terima kasih untuk perhatiannya. Assalamualaikum.